Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 11 tarík Julai 2025. Aijjar hóboror surhí. Kanada, Caina toiyari Rohingyar mamala hól goríbor. Israelor Iranor lorair perecanir mukabela. Saituwe aikká Arkan asé Rohingyar hána finar biyaramor mukabela. Amerikar hókumotóre aró sanction homai dibor Bormar. Mongdo cóoror Rohingyar fúñcari Mogor daiyor ARSA RSO taallukot nogoríbor. Malaysiar hókumotór aros Bormar bútore cántir torof gorí zaibor. Pakistan Imran Khanor abas tuliyar YouTube channel ban. Myanmar Arakan State ottún genocide de kotole amsulum hái Bangladesh Cox's Bazar kemp or modde toitta sahara loiyé de héndilla refugee r mamalar hól gorí modot gorí zaibolla buli duniyar powerful dec diyane mumikka Rohingyar uore modot gorí zaibolla Bangladecor side or torfottún hámica modot goríbar asé buliyó héndilla China r President Jinping or hókumotor Foreign Minister Wang Yi de Canada r Prime Minister Mark or hókumotor Foreign Minister Mrs Anand de héndilla Bangladecor toitta hókumot Chief Advisor Doctor Yunus or hókumotor Foreign Minister Hussain loiyóna mocuwara goijjé de híyanor fúañtara Malaysia r Prime Minister Anwar Ibrahim or hókumotor High Commissioner Bangladecor modde asé de híbar torfottún modot gorí zaibor asé de híyanor fúañtara China de Canada r torfottún Bangladecore torki goríbolla de Rohingyar mamalar hól gorí wafe zaibolla de Rohingyattu lage de héndilla sisir hámica modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de China Canada report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur Foreign Minister Katz or torfottún héndilla Iranor torfottún honó hálotor modde Israelor uore dómki foredde óile mumikka Iranore abbaró hámla gorí zaibolla buli Israelor torfottún toiyarit loibo buliyó Foreign Minister torfottún elan goijjé de híyanor fúañtara mumikka Iranor uore abbaró hámla gorí zaibolla buli Israelor toiyarit lodde híyanor fúañtara Iranor hókumotor President Masoud or torfottún mumikka Americanor President Donald Trump or hókumot loiyóna mumikka hotá hoi loraire bon gorí zaibolla buli Irane kucíc gorí aileyó ar side or torfottún mamala yiánore biccácor sáñte hól gorón becá beci zoruri de híyanor fúañtara America de US loi héndilla Israel loi mili Iranor uore abbaró hámla gorí aiyé de óile becá beci perecani hálotor modde mukabela gorí za foribó de híyanor fúañtara mamala yiánore biccácor sáñte hól gorón zoruri buliyó Iranor President or torfottún elan goijjé. Ar side or torfottún Israele Iranor uore hámla goríbolla yó kucíc gorér. Yián óiye de US report. Myanmar Arakan State saituwe aikká fódi zaga híyanor modde Rohingya de Rakhine de oinno koum ókkolottún nizor janor de fet bason becá beci muckil hálotor modde mukabela gorí za forer buliyó Rohingya ekzone Arkan Times or modde perecanir sáñte report goijjé de híyan zana giyé. Arakan State saituwe modde asé de Rohingya ókkole zaga zomin, tiañ foicá, cúna fati besiyóna héndilla becá beci nizor fetore basar ar side or torfottún mal samanar dam becá beci monga ónor zoriya, omil ónor zoriya Rohingya ókkolottún becá beci dukkór hálotor modde asé de híyanor fúañtara héndilla Arakan State or modde héndilla Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung saituwe de oinno cóor ókkolor bútore becá beci lagatar modde zór de boiyar de faní ban uçónor zoriya e Rohingya ókkolottún biyaram loidde, hána fina loi, dabai ocút loiyó becá beci duk fadde híyanor fúañtara aikká fot asé de Rohingyar hálot becá beci hóraf ói aiyér buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. US President Donald Trump or hókumotor torfottún 13wán decor modde tariff zibá tax buli hoi házana loi zaibolla buli elan goijjé de íbar modde Bormá de héndilla Lao hoó de decor modde cótkora 40 percent or uore foijjonto tax loi zaibou buli hoi President Donald Trump e elan goijjé de híyanor fúañtila cótkora 40% uore foijjonto Bormar bútottún tax loi aiyér dóile Bormalla becabeci luksana hálotor modde mukabela gorá foredde híyanor fúañtila Amerika de, European de, héndilla dec ókkole Bormar uore sanction pabondi lagaiyé de héndilla mamela ínore homai zaibolla buli President Donald Trump or hañsé Bormar zalem military chief toitta President Min Aung Hlaing ottor hóttun dorhás goijjé de híyanor fúañtila sanction maijjé de híbar modde decór business or uore becabeci luksan ói aiyér de híyanor fúañtila tax ó barái zadde óile Bormalla becabeci luksanor hálotor modde mukabela gorá foribó buli yó hoiyé. Ar side ottor hóttun tax or uore mumikká Bormar military hañsé hagos foóñsai de híyanor modde Bormar military ókkolore Amerikar torfóttun hókumot hísafe mani loiyé buli hoi becabeci kúci zahér gorér. Ar side ottor hóttun Borma hóde yián luksan ói zargói buli yó hoiyé. Yián óiye de military report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modde héndilla Mogor daittor hóttun noiya zimmadar ekzon bodoli aiccé de híbattor hóttun héndilla Rohingyattor hóttun hátiyar dóijjere dai zibá ARSA de RSO hóde dai íba farar modde lorasora gorédde héndilla hálotor modde lottadde hóbor fadde óile fara ínore fura diyóna manúic lari félaibó buli yó Mogor daiyor noiya zimmadar torfóttun Maungdawr modde asé de Rohingya ókkolore húciyari diyé de híyanor fúañtila ze honó uggwá Rohingya ARSA de RSO loi héndilla taallukot tákedde óile hítarare yó kanuni torof action loiyóna sáza dibou de híyanor fúañtila farattú yó nelai dibou buli yó hoiyé. Ehónor thaimor modde noiya bodoli aiccé de Mogor dai zimmadar íba becabeci Rohingyar uore hóraf nozor loi sar ar estemal gorédde híyanor fúañtila Arakan State Maungdaw de oinno cóoror modde asé de Rohingyar hálot becabeci hóraf ói aiyér de híyanor fúañtila héndilla ek farattú ek farat de héndilla ar górttu ar górot zagi táka foredde óile héndilla lorasora gorá foredde ítarattún ei sara hóde yíanore mumikká nam geram diyóna táka foribó, ar noóile ítarare sáza di zaibou buli yó hoiyé. Ei sara hóde yíanore nam geram dibolla thiañ foicá yó lor buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing ottor hóttun decór bútore razar president bút gorí zaibou hóde mamela híyanot atarafor hálotore cántir torof rakíbolla buli Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Foreign Minister Hassan ottor hóttun Military Council or hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtila héndilla Malaysiar modde ASEAN or boithókot mocora goijjé de íbar modde Bormar military ókkole yó mitinor modde uiththó diyé de híyanor fúañtila ar side ottor hóttun bút gorattú aró decór bútore cánti aiyón ar cántir torof mili mamelare hól gorí zaibolla buli Malaysiaye aros gorér. Bormar bútore atarafor zagare thándar torof nogoríyona héndilla bút gorédde híba mumikká kamiyabir torof noóibo de híyanolla buli atarafor hálotore thánda gorí cántir torof bút goríbolla yó dorhás goijjé military ye. Ehónor thaimor modde Bormar bútore duk fadde héndilla manúicore yó modot gorí zaibolla Malaysiaye toiyarit loibou buli yó hoiyé. Yián óiye de Malaysia report. Pakistan PTI r furan Prime Minister Imran Khan olla abas tulé de héndilla YouTube channel de, media de page 27ore ehónor thaimor modde hókumot asé de Sharif ottor hóttun hámicalla ban goijjé buli yó Pakistanor hókumotor hóttun elan goijjé de híyanor fúañtila Imran Khan olla zok de neelibolla kucíc goríbo híballa abas tulé de héndilla media foijjonto, YouTube channel foijjonto hámicalla ban goijjé de híyanor fúañtila mumikká Imran Khan aiyédde August or 5 tarík ódde óile híba 2 bosór foijjonto zeilor modde furai zaibou buli yó Imran Khanor bóinottor hóttun elan goijjé de híyanor fúañtila héndilla August macor thaimor modde aiyédde íbar modde Imran Khanore zeilottu eri dibolla buli cántir torof protest goríbar asé buli yó Imran Khanor bóinottor hóttun elan goijjé de híyanor fúañtila mumikká Imran Khan hóde íba zeilottu neeli faribó de héndilla rasta becabeci dure de híyanor fúañtila híballa abas tulé mate de héndilla lain loi hotá hóde hítarar channel foijjonto Pakistanor bútore hámicalla ban goijjé de híyan zana giyé. Yián óiye de Pakistan report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.